je vous présente le Conquiacaille sur le pont. En effet, je suis sur un pont sur une petite rivière qui est fait maison. On m'a dit de pas trop bouger sur ce pont car il risque de s'écrouler. En effet, avec les 84 kilos, elle tiffe en kilos, oui, un problème. Hein. Alors je vais pas faire trop loin et puis à bientôt. Je vous embrasse, vive.